22. 2022. Нешинчи позиция бул? 4 автомат. 4-нчи позиция автомат коробка. Титановый дискиде. Канча жүрүлгөн? 10,000 деп коёбуз. 10,000 болайын деп. 10,000 болайын деп турупту дейди автомат коробка. Так, кайрдын машинасы? Такаташ. Удар тийген жерлери жок па? Родной краска кое. Родной краска. Кырылган жерлерим жок. Канча айтабыз энди буга? +80. 180 миллион айтылады. Келисим бар кое? Келисим бар. Угу. Автокредитке? Болады. Автокредит нак, э? Метаны бар. Метаны бар. Нешелик метаны? 4-нчи поколение, 100-лүк. Телефон номерimiz 90'dan 577 81 05. 81 05. Osu nomerge kabarlasa beremiz kimge unagan bolsa. Lada Vista'nın özü 2019 Lada Vista'nın özü cross emes 1.6 motor 140 milyon aytıladı. Механика. Удар жок кое? Нешелик метан? Пропан 65. Пропан 65 дейди. Дамкы өткүчлөр бар ма? Запаска балалар бар, э? Канча айтылды дедик? 140 келсин бар кое? Келсин бар. Угу. Кеч беремиз. Телефон номерлериңиз? 97. 97. 788. 788. 69 50. 69 50, э? Кобалт машинадан көрөмүз. Жылы 2020. 2020. 91000 пробег. 91000 пробег. Краскасы таза, э? Удар тийген жерлер ондай зат жок. Метан. Метан. Нешелик метаны? 90. 90 метаны бар, э? Титановый дискиде. Айлан көрүбек. Краска жок дейт. Шумку жок, э? Достор. Машин таза. Салон системесі. Шумка жоқ қой аза. Шумка. Шумка жоқ, а? Телефон номерлеріңіз? 99. 451. 10-14. Қанша болады сіздеріңіз? 150, а? Саудаңыз болсын. Достар, Lacetti'den басладык. Бу корейский ма за? Ооба, корейский. Корейский. Мына кешегиде комментарийлерди жазган экен, Gentra'ны Lacetti деп айт деп. Lacetti деген мине достар. Lacetti корейский. Буну 2009 150 9 жүрүлген ба? Канча айтабыз буга за? 120 берем. 120га беремен дейди. Титан ве диск, кожный салон, механика. Так. Метан бар ма? 4-й поколение метаны бар. Ага. Не 4-й поколение метаны бар дейт. Парктрониклерimiz бар. Салон вообще зор. Мотор у нас. Канча кайтабыз аза? 1 миллион кайтып берем. 1 миллион кайтып беремиз, э? Телефон номерлериңиз? Мен анда актив болуп турам. Фон кастайбыз. 90'dan? 714. 714. 77 01. Ал 1.8 Lacetti'den
Жыл неше бунун? 2012. Канча жыл жүргөн бул? 130 000. Кайрдын машина? 130 деп турго. Э, 120 ма? Кайрдын машина? Nexus'ki. Бул атны канча? Келисимле. Келисимле, канча айтып отурмуз? 100. 100. Садын камераларыбыз бар. Кайда көрүш керек? Эже канча деп отур? 120. Жылды ши? 2009. Механика. 120. Бузуп ширима булара ширмейма. Метан нешелик? 90. 90'lık he? Dostlar, ne nalaset dedin, nomerinde, az onda ekranını, ekranına koyup ötemiz, kimge ınağın bolsa, xabarlasamız. 2 laset dey, kazayını bırakın. Cobalt'tan göremiz, 2023 Avis bar dedi. Ötken ayda geldi. Titanevi diski de, родной ғой бұл, а? Автомат коробка. Дұстар, автомат коробка. Номер алынды дейді. Шот справка емес. Бензин деген. Қанша айтамыз бұған? 83 айтамыз. 83? Келісіп беріледі. Қайырдың машина бұл? Қожелі. Қожелінікі. Telefon nomerlerimiz? 33'ten 33'ten 700 700 08 89 08 89. Aha, savdanız bolsun. 2019 Cobalt maşından görürsüzler. Kança jürülgen? 88. Nomerim çürmüş. 88.000 jürülgen ba? Kraskısı qalay? Kraskısı. Udar tiygen jerlere, krask tiygen jerler ba? Ya, ya. Jöp, taza ya. Ezi şeyin balası verdim. O tigen kaydı. Tigen adamla tigen tigen de böyle o tancı kaydı. Kaç et amısı bakan? 55. 155. Kilsin var o ya? Metan neşelik? 90. 90'lık metan var ya. Kayır, nöksün maşını mı? Ağır. Nöksün maşını. Neşinç pozisyon? Так. Екінші позиция ұсап тұр менше. Біз көреміз. Білмеймін дейді. Екінші позиция. Метаны бар дейді 90'lық. Телефон номеріміз? Баланс номерін қойып жіберіп болмаса? 90'lık 735 37 92. 90'lık 735 32 92. 32 92. Aha, sağdan olsun. Al dostlar, Cobalt maşından görüyoruz. Jılı 2014 dedi. Kança jürülgen? Kraskısı? Petnolar var. Kança jürülgen dedik? Lavaboyda sınık var eken qoya, ne boldu nağan? Tas tiygen ya. Простой го. Так, простой. Канча айтамыз буган ажа? 110. 110. Нечелик дедик метан? 90. 90'lık. Кырылган жерлер кайер жагы петно? Петно. Мүнген түшкөн жерлер. Мүнген түшкөн жерлер чүт-чүт, э? Көрүнүп ан турган жок экен го, почти. Э, ондай грубый сачок. Kurulan kurulan da izat çıkıyor. Kaç bolat nizere? Kesin sorak geliyor. Bu yüzden sen kaç ay tutuyorsun? 110. 110 ya? Aha. Kayırdın maşını dedik? Halkı. Halkı kuldu. Aha, telefon numaramız? 93. 93. 836. 836. 28. 82. 28. 82. Mekki balon koyu? Bu yüzden radnoy bir arzat. Radnoy ya? Aha. Ал доса кимге унаган болсо ошол номерге кабарласа беребиз. Машинада страшный жери жок. Тым катты кымбат эмес, жылы көне, бирок
Миксия алғанда мен үшін Cobalt алған жақсы. Моторлары ашылмаған, е? Ашылу керек. Ашылған, ашылмаған. Клапан ашылған ба? Так, клапан ашылған, мотор ашылмаған дейді. Күш деген ғой. Я, клапан ашылған. Клапан ба? Я, мотор ашылмаған. Аха. Тексереміз моторын. Қайтып бересіз ғой одан, е? Жақсы. 2022 Центрамыз. Қанша жүрілген? 12000 жүрілген дейді. Титанвид дискі де. Автомат коробка. Пуликлеріміз бар. Нешелік метаны? 80-лік. Қайырдың машина? Қожелінің машина. Люгі бар. Қосымша не затлар бар? Сын. Қанша айтамыз дедік? 220 айтамыз. 220 келісіп беріледі. Телефон номеріміз? 91-ден 378 51-06. Аха, саудасы болсын. Ал Damas машиналарымыз қатарына тұрып тұр міне. Бұны сен асын біліп кетейік бір күнің. Қайсын сен асын біліп кетсек болады. Ажа, жыл неше бұның? 20-21. 2021? Қанша жүрілген? YouTube қой ажа. Керек емес пе? Болды, онда керек емес. Сонда керек емес дейтілерім бар. Ажа, жыл неше? 23. 2023 жүрілген қанша? 475. 475 жүрілген дейді. Қайырдың машина? Нөкістікі. Міне. Сондай түсіретілерім бар. Қана көр жіберейік. Метаны бар. Метаны бар. Қанша айтып тұрпыз? 125 айтамыз, келісіп береміз. 125 айтып атамыз, келісіп береміз. Запаскі баллоным бар ма? Бар. Телефон номеріміз? 97 359 15-15. Саудаңыз болсын ал. Ал 2023 дейді. Бұл жүрілген қанша? 530 километр. Стайл вариант е бұл? Кейінгі шыққан стайлылар. Охо, мәне. Нөкістің машина қаза? Нөкістікі. Қанша айтамыз? Қанша айтамыз? Қасыңызға барайын. 120? Келісім бар. Телефон номеріңіз? 91. 91? 374 44-46. 2000 неше? 2022. Қанша жүрілген? 18000 жүрілген. Метаны? Метаны, Медигар бар. Қайырдың машина? Краскасы жоқ, Қожелінікі. Қанша дедік? 178 келісім бар, е? Намам сіздің не? Бұл қанша жүрілген? Кешегі машина. Кешегі келген. Шот справка 50 номер алынбаған, е? Бұл сен асын айтылдық, мұнан сен ас? 182. 182. Болатын жер, е? Келісіп береміз бе? Бұл родной бәрілік затлар, е? Кеше келді. Телефон номеріміз? 91-ден 387 97 77. Аха, саудаңыз болсын. 2018 Nexus-іміз қанша жүрілген аға бұл? 103000-нен сәл өтті дейді. Қанша айтылады бұған? 118 айтылады, пайғазы бар. 118 айтылады, пайғазы бар, иә? Қосымша не заттар бар бұда? Қосымша шихол полик. Шихол поликлеріміз бар. Метан нешелік?
80 ya. Sparkı mı zaman sizdik ya? 2021. 42.000 kilometre жүрүлгө не бул? 4-нчи поколение метаны бар. 4-нчи поколение метаны бар. Буга канча айтабыз? 122 айтабыз. 122 айтылады. Нак автокредит. Нак автокредит, я? Ал, телефон номерлерибиз 91 91 374 374 44 46. 44 46. Ушу номерге кабарласаңар, кимге Nexia ушунаса, я болмаса Spark унаса, бир номерге кабарласып ала бересиңер. Үйкөн номерин коюп коёмун. 2012 Spark. Биринчи позиция дейди. Канча жүрүлгөн? 186. Мотору ашылмаган. Метанымыз бар. Родной краска. Шоколларымыз бар. Кайрын машина жа? Кооратты. Канча айтып отурмуз? Болатын 65. Окончательный сенас 65. Телефон номерimiz 99 969 51 08. Чуть неле бар экен, пятнолар. Энди бул ар бир неде айтаман, бул металлга кирмейди. Алмаштырып сала бересиңер достор. Так, баллон алмаштыруу керек экен, э? Главный бул жерде мотор рөлү ойнойду, мотору май жимейди о. Ашылмаган, э, вообще. 2019 дейді, кузов 20. Қанша жүрілген бұл? 72.000. 72.000 жүрілген. Қайырдың басына? Нөкістікі. Метан? Метан бар. Метаны бар. Родной краска. Механика? О, музыка қойып қойған екенсіз ғой, ә? Мәкки балон. Мәкки балон. 115 айтылады. 115 айтылады. Келісім бар. Так. Телефон номерлеріміз. Алдында жазылып тұр. Аша өтіп кетейін. Так, Spark 2019 жыл метаны бар дейді. 71.000 пробег. 64-ке шықсын. 2864 кеме 99682 2864 номерине хабарласасыз кимге наган болса. Удар тийген жери эч сат жок, таза барлык жери. Родной краска. Саудаңыз болсун.